Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui, Augustine Wambua Kanani, nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba yĩkale ĩkwatene na kũũngama ĩtina wa ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, ayasya kana mũtongoi ũũ yu nĩwe kĩtuĩ kĩnene kĩla kyaĩlĩte ũnewa mwanya wa ũtongosya nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ wa 2027. Nĩwaumya ũkany'o kana kũema ũkwata Kalonzo mbau mwakanĩ ũkĩte nĩkũtonya kwonzya ũteti wa mbaĩ ya Mũkamba nthĩnĩ wa ũteti wa nthĩ ya Kenya, na kĩĩ kwothotheea kũema ũkwata mũtongoi ũngĩ mũseo wa kũtongosya nthĩ ya Kenya ĩvindanĩ yũkĩte. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui, Augustine Wambua Kanani, nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũũngama na ũmwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwa kĩla waweta kana Kalonzo no watiĩle akwatĩlĩle nguma sya mbaĩ ya Mũkamba katika ngasi sya ĩũlũ sya siasa va nthĩ ya Kenya, na nĩwaĩle kũkwatwa mbau twelekele ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Vala wĩ 2027 yavika, ũmanyae ve na mwana waitũ wĩtawa Stephen Kalonzo wa Musyoka, our former vice president. Ũla wenyu ũtongoesye ĩla kwĩta alternative. Kyaũ? Oyu maile alternative government. Oyu nũkwĩta opposition. Na mwasisya nesa, Mũkamba vala twavika oyu, tũkesa kũya mwana ũngĩ avikĩe kĩwango kya Kalonzo wa Musyoka ile no aendekane Kenya yonthe. Nĩtũkwanga ĩvinda ĩnene. Kanani nĩwakany'a kũlea kũsapoti Kalonzo kĩthitonĩ kyake kya kũanĩa ũsumbĩ nĩ kwonzya mbaĩ ya Mũkamba kĩsiasa, ũla ũweta kana ũtw'ĩka na ũteti wa Kalonzo nĩwĩtĩkĩlĩtwe nĩ mbaĩ ila ingĩ va nthĩ ya Kenya. Na yu, aa mwaitũ, mwakinyie mwamba, na mwasyaa mwana ĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Ti ũw'o? Wĩ na tata. Na mwaea mwana ũsu, na oyu eũta kĩla kona ya Kenya. Tũtonya kwĩthĩa twĩ matakuata. Tũũke kũu 2027, twambe kwĩwangany'a nũkwenda kĩvĩla kuma kũndũ kũngĩ, na itũte na mwana waitũ. Ũu nũseo? Nĩwakũlya ene nthĩ kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper na kũtambany'a nake savalĩnĩ yake ya kũthi Ikulu mwaka twathi, vala waweta kĩthito kya kwĩthĩa na ngwatanĩo ta mbaĩ ya Mũkamba nĩ kwongela ĩvuso ĩnene ya kwĩthĩa na vinya wa kĩsiasa sya ĩũlũ va nthĩ ya Kenya. Mwana witũ wĩla kwanza kwa mũnenge kula sitũ. Twĩyĩwa 2027, kula sitũ sya Ũkamba, tafadhali, tũnenge Kalonzo wa Musyoka kula nĩ kenda naitũ tũkwate maendeeo ala me Kenya ĩngĩ. Nĩ livoti ya Vilingwa Mavomo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo.